Jaaraama de. Na alaa toon. An tun, ko honno maa kete ɗon? Ibrahima Balde. Aha, ko honno woni golle mon? Ko transporteur. Ala, ɓe yimɓe ɓe arno ɓe marki ɗi cuuɗi mon, hannde ɓe ari fii liɓugol ngol. Haray ko honɗum marɗon ko hollon? Ah, ɓe marki ɗo. Bon, ɓe ari hannde ɓe inni, ɓe inni ɓe arno heccanki, ɓe avertissement wo ko no yalta. Bon, jooni non, ino ko ndungu ni. Piiji mon ɗin fof on yaltini de? Yaltini fof no waali no bondo ɗo, ko tarawo ɗo. Heɓaali ka waɗon piiji ɗin? Ala. Hay si goɗɗo inni ari kama inni ya yaltu e nder balɗe ɗiɗi. Kama, même hay si ko locataire jo ma, a waawata mo yaltinde en plein mois de juillet. Si le fewndo ka ndiyan ɗon saaƴude ɗo ni. Kono ɓe ari, ɓe tawi ko goonga de, parce que ino machine o hewti ɗo. Ɓe liɓude cuuɗi. Ɓe tawi men yaltu men wallina, ka wata ɓe liɓu bete hoore muɗum. Awa, e onon tigi tigi on, on e sooduɗo, no ko soodaa ni, ɗon mari kaydiiji ɗin fof, ɗon mari plan de masse, ɗon mari kala kaydiiji moƴƴinaaɗi ka habitat. No jogii ɗin ɗon kaydiiji ka? Ah, kaydi on ko sariya on lanndii kon e fii leydi. Eɗen jogii ɗum. Parce que carte d'identité leydi ko plan de masse. Mi sikki ko ɗon hatti. Way, way. Ah. Ko ngara kon ɓe wi'i on fii ɗin kaydiiji ɗi jogii? Kaydiiji ɗi ɓe innude ɓe naɓu ka chef quartier, ɓe naɓu ka commune. Ɓe naɓi fof kopiiji ɗi, ɓe naɓi no waali ɗon. Ɓe anndaa ko yaltoyta après. Jooni ko honɗum marɗon ko lanndunoo laamu ngun? Parce que ɗon mari kaydi. Hara ko honno faalira ɗum? Laamu ngun ko men mari ko men inna laamu ngun. Donc si menen o kaydi kaka laamu ngun ton men itti. Si tawi ko vraiment ko goɗɗum ngo ko kamɓe ton anndi. Kaydi on ko ton men yahani, men yehi men ndaaroya, ɓe inni men way. Ɓe inni men zone on kadi ko zone habitation. Wonaa zone réservé ma ɗuma de. Ko ɗum puusi men, men yehi men ndaari ka plan cadastral, ɓe inni ko zone habitation. Men soodi men ɗum on. Donc si tawi hannde ɓe ari ɓe liɓugol men cuuɗi, men anndi kadi tawi neɗɗo on ɗo wonaa bale, kaydi wonata ɗon bale. Ah. Ok, awa. Jooni haray ko ɓurdugol wakkilaade. Awa.